Atención unidades, se reportó un secuestro. Solicito respuesta inmediata en Chelsea. Siento llegar tarde. Buenos días, Parker. O tardes. Bueno, no importa. Revisa los neurosensores. Buscamos reacciones más rápidas. En ello. Que sean menos de 3 milisegundos. Bien, parece que puedo optimizar este relé de energía. Bien. ¿Y ahora qué sigue? Hay resistencia en el circuito del neurosensor. ¡Listo! La relación señal-ruido está fuera de control. Un nuevo procesador reduciría el retraso. Lo logré, Doc. 2.8 milisegundos. Buen trabajo, Peter.
Sí. Ah, yo lo llamaría éxito. Yo lo llamaría increíble. ¿Necesita ayuda? Sí. Doctor, ¿qué está pasando? ¿Ya se nota tanto? Mis médicos lo llaman trastorno neurológico degenerativo. Parece que me expuse mucho a químicos tóxicos cuando era joven e imprudente. Lo lamento. ¿Hay algo en lo que pueda ayudar? Ya lo haces. La peor parte es que solo afecta a los músculos. La mente sigue funcionando, pero el cuerpo no responde. Solo tú lo sabes, Peter. Y seguirás siendo el único. Por supuesto. Y si quieres buscar un empleo que tenga más futuro, Siempre quise trabajar para usted por lo que tiene acá y eso no lo perderá. Y a mí tampoco. Peter, antes de que lo olvide, leí un artículo fascinante. Detalla los próximos pasos posibles para la interfaz neural. Echaré un vistazo. Gracias, Doc. Vaya. Recuerdo el día de mi entrevista aquí. Llegué con manchas en la camisa y 10 minutos tarde por unos ladrones. Interfaz directa con los ganglios basales. Emocionante, pero arriesgado. ¡No lo sé, Doc! Necesitaría una seda de galio para que funcione. Y las probabilidades de lesión son altas. Galio, claro. Ahora olvida los riesgos. Peter comienza a sospechar. Lo oculta, pero me doy cuenta. Ha visto mi tic y sabe del deterioro de mi control motor. Bueno, yo fui el que quería tener a un genio como asistente. Claro que lo sabe. Solo necesito más tiempo. Mi trabajo puede mejorar millones de vidas. Puede salvar millones de vidas. Y también puede salvar la mía. Solo necesito más tiempo. El Doc está enfermo. Podría perder el control horas en un año. Y si no tenemos cuidado, un implante intracraneal empeoraría todo. Incluso podría alterar su personalidad. Tenemos que proceder con cuidado. Doc, lo siento. Mi tía me envió un mensaje. Tranquilo, Peter. Yo mismo pensaba tomar un descanso. Tan pronto como revise los datos de la telemetría. Gracias. Regreso en un par de horas. Al Doc le encanta. Los usó en la universidad cuando tuvo que manipular isótopos radioactivos. Dice que verlos lo mantiene humilde.
Hola, May. Adivino, vienes tarde. No, de hecho, ya voy para allá. ¿Sabes algo de Miles? No, pero su madre dijo que vendría, así que... Bien, llegaré pronto. ¡Adiós! Persecución de vehículo en proceso. Necesitamos apoyo en Union Square. ¿Qué haces aquí? ¿Quieres pelear? Ese fue tu último error, idiota. ¿Qué? ¿Se necesitan tantos tipos para asaltar a un adolescente? ¿Estás bien? Eres Spider-Man. Eres el sorprendente Spider-Man. El espectacular Spider-Man. Y otros cuantos adjetivos que usa Jameson. Oye, fuiste muy valiente. A la próxima, déjalo a los profesionales, ¿sí? Bien, pero... ¿y si no hay ninguno cerca? Bueno, no puedes ponerte a pelear con alguien que te duplica en tamaño. Digo, no me malinterpretes. Siempre me enfrento a tipos más fuertes que yo, pero si lo hago yo... ¿Como la vez que peleaste con Rhino en el puente de Brooklyn? Fue increíble. Muy buen ejemplo. Si tu oponente es más grande, tú sé más rápido. ¿Sí? Sí, pero es fácil para ti decirlo. No puedo hacer las cosas que haces. A ver, los puños. ¿En serio? ¡Claro! Lo primero, que no te controle la adrenalina. Inhala profundo. Relájate. Cadera hacia adelante. Que te ataque primero. Mueve los pies y cuando pierde el equilibrio, a su punto débil. ¡Boom! ¿Así? Sí, muy bien. Bien. Pero esta vez, golpéame fuerte. Golpea aquí. Bien. Bien. Yo puedo... Lo siento. No. No pasa nada. Haz eso y estarás bien. ¿Bien? Ya terminó. Debo irme. Oye, gracias por... Cuando quieras. Golpeé a Spider-Man. El refugio debe estar enfrente. Miles, ¿cómo estás? Amigo, no vas a creer esto. Acabo de conocer a Spider-Man. ¿Qué? ¡Increíble! ¿Le mostraste nuestra app hacker? Oh, no. Lo olvidé por completo. Pero hermano, seguro te la compraba y seríamos famosos. Sí, se la mostraré la próxima. Debo irme. Le prometí a mamá llegar a tiempo. Bien, nos vemos. Oh, no. Todos saquen sus identificaciones para la inspección. Debe ser una broma. Esto tomará una eternidad. Si el dron no estuviera vigilando, saltaría a la cerca. Lo ha visto. ¡Wow! ¡Eso fue tan fácil! No puedo creer que Sable no proteja sus sistemas. Quizá les mande una sugerencia anónima. Bien, Lab Hacker. No me falles. Tal vez pueda encender la sirena. Bueno, hora de moverme. ¡Wow!
Edward. Bien, Lab Hacker. No me falles. Bueno, hora de moverme. Oye, no te muevas. ¡Wow! Bien, Lab Hacker. No me falles. Bueno, hora de moverme. Visibilidad parcial. Me muevo para confirmar. Bien, veamos. Puedo ir bajo la puerta a la izquierda o sobre los andamios a la derecha. Me encantaría tomarme un café. Miente, tenemos videos. Tengo autoridad para Bien, arrestarlo y llevarlo ten conmigo. calma. Tengo que distraerlo. ¿Ves algo? Mis fieles seguidores, he recibido muchas llamadas sobre el apoyo que recibe la policía de parte de Sable International para buscar sospechosos en el bombardeo del ayuntamiento. Tenemos a Ken en la línea 3 con sus comentarios. Ken, hablas con J. Jonah Jameson. Primero que nada, es un honor estar en tu programa. Gracias, Ken. Te acabas de ganar una copia de mi nuevo libro, J. Jonah Jameson. Siempre acierto, nunca fallo. Ah, ya tengo uno. ¿Me regalas una camiseta o algo así? No, lo que querías decir. Tengo un amigo en el ejército que dice que la policía no está a cargo de Sable. Dice que responden directamente ante el alcalde, ¿es cierto? Gran pregunta. Te ganaste 2 libros, amigo. Entonces, ¿quién está a cargo de Sable International? Bueno, Bien, ignórame. Soy invisible. Bien, estoy a salvo. Eso fue intenso. Oh, hola, mamá. Hola, cariño. ¿Llegaste bien al refugio Fist? Ah, sí, casi llego. Miles, no tienes que trabajar en el refugio, ¿sabes? Dijiste que sí. No, yo te di opciones. Sí, y elegí esto antes que más terapia. Es lo que me ayudó. El tipo dijo que cada uno llora a su manera. Esta es la mía. Bien, lo siento. Mamá, ¿Sí? si no quiero hablar de ello, no significa que no te quiera. Ay, cariño, te amo mucho. Superaremos esto, ¿sí? Ah, debo irme. Te llamo camino a casa. Solo respire y yo regresaré pronto, señor Hodges. Hola, Hola, Miles. Pete. Oye, siento llegar tarde. Oh, no. Qué bueno que viniste. Sí, bien, y... ¿en qué puedo ayudar? Podrías comenzar por conocer el lugar, conocer a la gente. ¿Sabes? Todos gustan del café. Café, bien. Al rato te busco para ver cómo te estás adaptando, ¿sí? Sí. El señor Hodges es inofensivo. No muerde. Mucho. ¿Seguro? ¿Café? Gracias. ¿Lo ayudo? No, a menos que sepas qué diablos es un quark. Es una partícula subatómica. Ya sabes, el bloque de construcción de los protones, neutrones, hadrones. Subatómica. Sirvió. Buena, chico. ¡Ah, pedazo de chatarra! ¡Ah, mierda! ¡Esta maldita cosa! ¿Le importa si reviso? ¿Eh? Oh, en la escuela tenemos un par de CRT y sé cómo repararlos. ¿CR cuando- qué? No, mira, basta con darle un par de golpes y funciona. O quizá el cable esté suelto. Muy bien, pues. Adelante, ¿eh? Don, sábelo todo. Por favor, adelante. Continúan llegando tributos para el oficial Jefferson Davis, el héroe asesinado en el bombardeo del ayuntamiento tras conocerse que perdió la vida protegiendo a varias personas de la explosión. Oye, niño, dame más. Río y su hijo Miles, así como su hermano Aaron. Héroe.
No hizo nada heroico excepto volar en pedazos. Oye, Harry, veo que ya conociste a Miles. Nos ayudará por aquí. Puede que hayas oído de su padre, Jefferson Davis. Es bueno que, a pesar de tener bastante que hacer, decidió venir como voluntario. ¿No crees? Sí. Gracias. Oye, chico, siento lo de tu padre. Vamos, Miles. Veamos si mi tía necesita ayuda. Oye, May, me tengo que ir, pero te traje ayuda. Hola, Miles. Me alegro de verte. Toma un delantal, lávate las manos y te mostraré el lugar. Oye, Peter. Gracias por lo de antes. De nada. Casi mediodía. Sable debe estar trasladando al Dr. Michaels. Debo llegar a Bowery y encontrarlo. Nuestras computadoras son anticuadas. Ah, genial. Quizá pueda ayudar a optimizar su rendimiento. ¿En serio? Podemos tener a los niños. Hola, Yuri. Voy hacia Bowery para que Michaels llegue a su nuevo refugio, ya sabes, a salvo. Yo no haría eso. Silver Sable dejó claro que no eres bienvenido. Sí, bueno, ¿qué hará? ¿Dispararme? Honestamente, creo que 50 y 50. Ah, bien. Pasaré por el vecindario, pero no muy cerca, por si acaso. Quizá esto me ayude a equilibrar mi trabajo y mi vida personal, si alguna vez tengo tiempo de leerlo. Bien, quiero sinceridad. Si el aliento del diablo se desata en la ciudad, ¿cuál sería el peor desenlace? Ya sabes, pandemia, el fin del mundo, esas cosas. Ay, ¿por qué pregunté? ¡Ay! Son como pequeños Kingpin en entrenamiento. ¡Lindos! ¡Vamos, tonto araña! ¡No lo sacamos de ahí! ¡Con todos! Las drogas son mi actividad criminal más odiada. Definitivamente en el top 5. O en las peores 5, como sea. Llegué a Bowery, pero ¿y el Dr. Michaels?